police. Nai. Hello, montri nai. Lamsokna bagwi koinai. Tabuk chwng haino hai chini Sodor district ni chwng bai phaina hwnwi tei jogdan sobha o phainai rokno paiphlaiya paiphlaiya hambai khajani takhuk tei bukhuk song. Chini Bipen babu onek kok sai kwlangkha. Thanai 35 ta bosor ei CPM chini Tiprasa rokno onek thokokha. Chwng onek ukolok kwlaikha. Chini cherairok, chini bwsa bwtwirok, chwng onek ukolok kwlaikha khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng sikkani hoite bonchito wngkha, lamani hoite bonchito wngkha, twi kahamni hoite bonchito wngkha, jotoni hoite bonchito wngkha 35 ta bosor. O sorkar 35 bosor jodino chini bagwi samung tang hakai, tini o Burakha hai jaga rogo tini ditiyo Agartala wngkhamu. Chini BJP sorkar phaimani pore chini Professor Doctor Manik Saha ni netritwe chini je sorkar matro 7 bosoro norok jotono saimano tini national highway koita wngkha, rail lama, biman, somondor, joto bwswk kaham kaham wngkha norok jotono saimano khajani takhuk tei bukhuk song. Tei thanai ADC o 5 bosor swkang Tiprasa, Tiprasa hinwi kabwi mokolni muktwi khiklaiwi Tiprasani sentiment phwrangwi chwng ang joto Tiprasani bagwi samung tangnai Raj family ni borok jotono vote ri rohorkha, jotono vote ri rohorkha. 5 bosor ADC no porichalona khaikha borok. Ei 5 bosoro ekta lama kaham rimaliya borok, ekta twi rimaliya borok. Ang Tiprasa montri wngwi jotoni sai ADC jormo wngmani pore kuno Tiprasa montri mwswk kai rang rohoya. Budget ni badebo 400 koti rang horka. 400 koti rang hoka. Ei rang bai borok bidesh bomon khayo, London o thango, America thango, Switzerland thango, Vietnam thango, nini ani rang, development ni rang. Professor Doctor Manik Saha ni netritwe o chwng hisab korai gondai hisab nanai. Chini sorkar phai tongo 3 mas ni pore. Korai gondai hisab nanai. Professor Doctor Manik Saha ji yakaglak. Borokni jaga Bishalgarh ni jelo wngnai, jotoni jaga Bishalgarh jelo. Bishalgarh ni jelo wngnai. Nini ani rang amod pramod khayo borok. Lamani rang, twini rang, Tiprasani hamkrai rang. Amod pramod khayo, Switzerland o thango, dami dami gari payo. Phiyokya chwng, chwng phiyokya. Chwng phai tongo ADC o. Joto khata chwng philnai. Yakaya. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok sai mankhwna. Sudu Tiprasani bumungwi, Tiprasa sentiment phwnangwi 10 tarik result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega. Mada mankha? Ma mankha? Maya. Kuch nahi milega. Jodi ni ri mankha kai, borom gwnang chini jottoni se hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, maya gwnang, kha gwnang, ri mankhai Professor Doctor Manik Saha ji rinai chwngno. Kebo ri maya, sudu sentiment phwnango, Tiprasarokno chwng tei thokokjakliya. Norok thokokjak sinai de tei? Thokokjaknai? Tei chwng thokokjakliya Tiprasarok. Tabuk khai khosai gwnang se Tiprasa se wng si phu. Ha? Khosai gwnang rok se ta khai Tiprasa phu. Nukhuna bwle? Tabuk khai wansa bo Tiprasa phu. Thuruksa bo Tiprasa phu. Mugli bo Tiprasa phu. Ha? Chwng tei thokokjaknai. Tiprasa, Tiprasa no puila jati. Ulo party. कुछ ना कुछ लेके आएगा, कुछ ना कुछ देगा। Chwng mwswk rang kuti kuti rang rohormani hisab sannai chwng. नहीं सुनेगा। Jaga borok nai. Bishalgarh jelo jaga wngnai borokni. Phiyokya, phiyokya. Nini rang, ani rang. Joto development ni rang, joto amod promod khaio borok, dami dami gari paio, bidesh bhromon khaio, boroni rang man, swngdi norok, swngdi rang norok, ADC ni rang boro thang, hisab ridi hwnwi swngdi. Lama kaisa ri maya, twi kaisa ri maya, jatini bumungwi, jatino phalwi, chwng tei phaljakliya khajani takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song. Onek ukulok usruka, chwng tei usruliya. Chini hamari nango, hamari ripra hamari yachak lainai se. Chini jora, jora tong sini khachirliya hwnkhe mwnago kwmanai. Jora kaham tabuk. Manik Sahani netritwo, Pradhan Mantri netritwo, Tiprasani hamari tongphuru, chwng hamari ma yachak lanai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng hamari ma yachaknai, chini Manik Sahaji, jebe Tiprasarokno khaprum tongo, kuno mukhyamantri motwi khaprum ya. 35 bosor Manik Sarkar, Tiprasa jagao kuno dino motwi khaprum ya. Tini chorki hai khe Dharmanagani Sabroom khaprum tongo Tiprasani bagwi. Tamni bagwi? Tiprasarokni bagwi. Hamari tumnani bagwi. Bosao বিকাশ তুমি যা করো ট্রাইবালদের জন্য সব খুলে দিছি hinso, সব খুলে দিছি hinso, khaidi hinso bo. Khaimani bagwi no nong jaga. Patri o Eklavya school. Buini jaga pai thangbaikha. Ei Tipra Motharok. Gunda. CPM ni harmat bahini hwnkhe no tabuk Tipra Motha o. CPM mane harmat, CPM mane khuni, CPM mane hanahani, CPM mane rokto khauri, CPM mane gundagiri. Ei gundagiri rok tabuk phikung banchina bagwi salo hwnkhe Motha, horo hwnkhe CPM. Bwskango sika marinai. Sika marinai. Radhacharan Babu bwskango ADC.